Gagal ginjal akut pada anak belakangan menjadi sorotan karena telah menyerang ratusan anak di Indonesia. Hingga 18 Oktober 2022 sudah ada 189 laporan kasus tentang gagal ginjal akut pada anak. Kementerian Kesehatan kemudian meminta orang tua untuk lebih mewaspadai hal ini. Kemenkes melalui sehatnegeriku.kemkes.go.id merinci ciri-ciri gejala gagal ginjal yang menyerang anak-anak berusia balita dan 6 hingga 18 tahun. Berikut adalah ciri-ciri gejala gagal ginjal akut pada anak. Yang pertama adalah diare, mual, muntah, demam selama 3 hingga 5 hari, batuk, pilek, sering mengantuk, dan jumlah air seni yang semakin sedikit, bahkan bisa tak buang air kecil sama sekali. Gagal ginjal ini mengacu pada kerusakan sementara hingga permanen pada ginjal. Terdapat 2 jenis gagal ginjal, yakni akut dan kronis. Gagal ginjal akut ini terjadi secara tiba-tiba dan berpotensi reversibel. Sementara untuk gagal ginjal kronis berlangsung perlahan selama setidaknya 3 bulan dan bisa mengakibatkan gagal ginjal permanen. Berikut adalah beberapa cara mengatasi jika anak memiliki ciri atau gejala-gejala gagal ginjal akut. Yang pertama adalah konsultasikan masalah kesehatan ke dokter. Kemungkinan medis akan memberikan cairan intravena atau IV dalam jumlah besar untuk menggantikan volume darah yang habis. Kemudian pakar kesehatan akan memberikan terapi diuretik atau obat-obatan untuk meningkatkan produksi urin. Selanjutnya dilakukan pemantauan ketat elektrolit penting seperti kalium, natrium, dan kalsium. Selanjutnya diberikan obat-obatan untuk mengontrol tekanan darah. Kemudian perlu mengikuti persyaratan diet khusus. Dan yang terakhir adalah memperbaiki gaya dan pola hidup agar lebih sehat. Demikian informasi kali ini, terus saksikan kanal YouTube Tribun News untuk mendapatkan informasi terbaru lainnya. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.